السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou koumanse, ser frer, premie kiksoz ki nou amene azordi, ofet, li zeneral, se ki nou bizin, dan nou krwayans, kone avek tout sertitid sa ki nou apel lezislater. Vedir selwi ki inplimant bann lalwa. Selwi ki inplimant bann lalwa, lezislasion. Li trouv zis dan lame Allah. Li trouv zis dan lame Allah. Zis Allah ki ena lotorite pou li amenn ninport ki lalwa, ki li swa pou lindividi, ki li swa dan lemilie sosial, ki li swa pou ibada, bann aksion spiritiel, eksepte ki pou lemizilman, li kone se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki ena sa lotorite la. Swa li dir nou li direkteman par Koran, swa li dir nou li par Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki vinn enn hadith. Si mo'nn konpran sa, de la mo'nn konpran kifer mo din, li baz zis lor ayat Koran, hadith. Parski se selman sa de la ki kapav inplimant bann lalwa. Kanta bann fatwa, nou abitie tande, be fatwa, fatwa, fatwa se kwa? Se kan ariv bann sitiasion, bann moman, bann evennman kontanporin, aktiel, ki dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn pran plas. A se moman la, enn personn ki nou apel li enn savan, li baz lor bann evennman ki pros ar sa ki sa dimoun la inn demann li, li fer enn aksion ki apel ijtihad, vedir li fer enn zefor an servan so konesans ki li ena. A se moman la, li donn enn repons. A se moman la, sa repons la, li vinn pou sa personn la, e li bizin kone ki ofet sa, se pa enn ayat Koran, hadith ki li gagne la, se enn fatwa. Kifer? Parski li posib ki fatwa la sanze. Enn fatwa, li kapav sanze. Me kanta enn lalwa ki vinn depi parol Allah ek so profet, ziska zour Qiyama, personn pa pou kapav sanz sa. Donk, kan mo'nn konpran sa, ser frer, kan nou vinn avek nou, sa ki avek nou, se kwa? Se konsernan pirifikasion. Nou ti koumans avek nou bann delo, answit nou'nn aprann ki bann kiksoz ki lalwa din inn dir nou li inpir. Sa bann kiksoz ki lalwa din inn dir nou li inpir, ot ke sa, pou bizin amenn prev pou dir nou ki li inpir. Vedir swa enn ayat Koran, swa enn hadith. Li kapav, kouma nou dir, ou dir li malang, li dezord, li delika, me selman ou pa pou kapav dir li, li inpir. Ou pa pou kapav dir ki li inpir. Ou kapav pe gagn ginn ar li, ou pa pou kapav dir ki sa li inpir, si lalwa din inn dir li pir. Lexanp, Bakrid pe vini, exkreman bef, vas. Mem ki kalite ou amani, li reste ki si sa inn gagn anba, sa inn gagn lor linz, wi, ou pou anlev li ou. Me selman li ankor pir, wi, non? Li ankor pir. Parski se enn zanimo ki nou konsom so laser. Se enn zanimo ki nou konsom so laser. Ou pe asize, enn zwazo inn pase, inn larg enn lor ou, ou pa'nn res li lav li net, ou kapav al fer ou namaz avek sa. Ou linz ankor prop la. Parski se enn zanimo ki nou manz, nou konsom so laser. Deziem kiksoz, se ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou kouma nou fer li, vedir swa aroz li, Swa frot li, frote isi vedir grate, swa ou lav li, et cetera. Nou pa neseser fer plis ki sa. Nou pa neseser fer plis ki sa. Nou dinn, se enn dinn zis, dan le zis milie. Li pa montre nou pou tro gard lespwar e ni li montre nou pou tro egzazere. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Souratul Baqara, "وكذلك جعلناكم أمة وسطا." E koumsa mem nou fer zot vinn enn oumma, enn pep dan le zis milie. Ni zot les tro boukou lese ale, ni zot egzazere. Donk, kan lalwa dinn inn dir nou, par exanp, to lav sa, dayer nou trouv li dan kelke minit, inshallah, to lav li, mem si res tras, pa fer nanye, twa to fer to namaz. Be dan mo gete, mo trouv tras la, la. Be sa pa fer nanye. Parski kisannla ki'nn dir twa pa fer nanye? Pa mwa, pa ou. Se lezislater. Lezislater se kisannla? Swa Allah ek so profet ki'nn dir sa la. Be kan sa, selwi ki'nn met sa lalwa la, limem pe dir nou, be les ale alor. Ki nou ete azordi pou nou egzazere lor la? Lakoz sa, kouma nou redir, ser frer, li inportan pou nou konpran avek konviksion kisannla ki met nou lalwa. Be kan limem inn dir mwa, ok, to kapav ale. Mo pa gagn pran deryer. Limem inn dir mwa, mo kapav ale. Ou si la, mo kapav ale. Lalwa dinn inn dir twa, to kapav kontigne. Dan Hajj, kan ariv 10em Zilhijja, ena kat aksion ki tou bann frer ki al fer Hajj bizin fer. Zot ena pou bat jamarat, samem ki dir seytan. Zot ena pou fer tawaf, ikonpri Safa Marwa. Zot ena pou fer hadi, samem ki ena dimoun apel li kourbani. Zot ena pou raz latet. Kat kiksoz. Ladan ena bann deplasman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, dan so enn sel Hajj ki li'nn fer, li'nn fer enn, de, trwa, kat dan enn fason. Letan ariv leswar, bann sahaba vini dir, "Ya Rasoulillah, mo pa'nn fer kouma ou'nn fer. Sa ki ou'nn fer deziem la, mo'nn fer premie mwa." Leprofet dir li, "Pena problem." Enn lot vini, "Ya Rasoulillah, sa ki ou'nn fer dernie la, ki mo'nn fer premie mwa." Leprofet dir li, "Pena problem." Enn lot vini dir, "Ya Rasoulillah, sa ki ou'nn fer deziem la, mo'nn al fer li dernie mwa." Leprofet dir, "Pena problem." Lefe ki dir li pena problem, kisannla ki'nn koz ar li la? Wi, Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, anmemtan, se selwi ki amenn lalwa dinn, wi, non? Donk, kan li'nn dir nou pena problem, vedir sa vinn enn regleman de dinn, wi, non? Sa vinn enn regleman de dinn. Deziem lexanp pou nou konpran li, sorry. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer imam, li leve depi dan roukou, "Sami Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamd." Answit, li tann enn sahaba dir, "Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih." Letan namaz fini, li vire, li get so bann konpagnon, li dir, "Kisannla ki'nn dir sa?" Tou trankil. Enn sahaba dir, "Mwa, ya Rasoulillah." Si Leprofet inn demande kisannla ki'nn dir sa, li sou-antandi ki, enn, li bizin dir sa a haute voix, pou imam inn tande devan. Deziem, fodre bann lezot pa'nn dir. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Mo'nn trouv 30 anz pe met enn paryaz, zot pe fer vit pou ekrir sa an premie." De la, "Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih." Li vinn enn regleman dinn la, wi, non? Parski kisannla ki'nn donn so approval lor la? Se selwi ki amenn nou nou lalwa. Se pou sa, ser frer, kouma nou redir, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn explik nou kouma nou fer pou pirifie nou depi enn inpirte, nou fer sa ki li'nn dir nou, san ki nou egzazere lor sa fason la. Labaz dan tou pirifikasion, se delo. Pena pli prop ki ou servi delo. Pena pli prop ki ou servi delo. Me selman, anmemtan, an servan delo, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kapav azout enn de aksion ankor. Anmemtan ki ou servi delo, li permet li, parski se limem ki pou amenn lalwa dinn ver nou. Li amenn ankor bann aksion. Nou koumanse par nou dir, vedir retourne. Premie, deziem inpirte ki nou aprann dan nou din, se exkreman dimoun, ki li swa gran, peti, misie, madam, vie, gran dimoun, et cetera, ek lirinn. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou? Nou bizin lav li avek delo. Nou bizin lav li. Donk, kan linn explik nou, e sa ki hadith nou kone, hadith Bedwin ki ti rant dan masjid. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demann enn resipian delo, linn zet lor la, vedir fodre delo pran sa lirinn la, li ale. Ki lirinn la pa reste la, mem pa enn tigit dan kwin, on dirait inn bloke ar miray, et cetera. A se moman la, sa plas la revinn pir, wi, non? Li revinn pir. Anou dir, eski linn pas bros? Eski linn met lapoud savon? Ki'nn sifi pou fer li vinn prop la? Zis sa delo la par lord Allah, wi, non? Si ou anvi met ou lapoud savon, ou anvi met ou kres, ou anvi pas enn kout bros, lor ou. Me selman pa dir oblize pas bros pou sa lirinn la, kot inn gagn la vinn prop. Si, ant parantez, ti bizin servi sa pou vinn fer prop, kisa ki ti pou fer sa an premie? Leprofet ti pou vinn fer li. Parski sete le moman pou li ansegn nou, wi, non? E antan ki enn profet, li pa gagn drwa retard lansegnman. Antan ki enn profet, kan inn ariv le moman, ler pou li ansegn so oumma enn kiksoz, li dir li. Li pa pou bliye, ni li pou retarde. E hadith limem li dir nou, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn res trankil lor la, se pa par oubli. Rahmatun lakum, pitie pou zot sa. Nou redir, ou trouve dan din ena plizier regleman. Parfwa ou asize, ou gete, ou dir koumsa, be, ki bann hadith dir lor belmer, belfi? Sas avek bahou. Dir, pena nanye lor la. Ki vre, pourtan enn size bien sansib sa, ou kone, be, pena nanye lor la. Kan pena nanye lor la, be, lalwa din to pa'nn bliye, pena bliye la, Allah pou bliye? Wa ma kana rabbuka nasiya, to Rab zame pou bliye. Dan soura 19, soura Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, wa ma kana rabbuka nasiya, to Rab zame pou bliye. Vedir, linn kre insan, li konn ki apel enn belmer, li konn ki apel enn belfi. Donk, li pou al met enn lalwa ladan ki zot mem zot pa respekte. Donk, li les li ale, wi, non? Rahmatan lakum, pitie pou nou sa. Donk, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, sa ki linn dir nou la, samem sa, frer. Ou anvi azout kiksoz, ou pa fer li vinn lalwa din. Ou pa fer li vinn lalwa din. Dir sa de ou kote sa. Donk nou redir, premie kan nou ti get hadith Bedwin, ek konsernan exkreman, nou al konpran ki pou lav li, li sifi ki nou servi delo. Deziem, ok, enn kikenn inn irine dan ou lakour, enn zanfan, ou vini, ou pran sipa tisi, oubien ou pran latwal, ou poz lor la, ou tanponn li. Eski li vinn prop? Li pa'nn vinn prop. Li pa'nn vinn prop. Parski ti bizin servi kwa? Delo. Trwaziem e dernie, enn gran personn inn irine, sipa ninport ki plas, vedir enn plas ki konsern nou la, hein, li dan ou propriete. Letan ou vini, tanto, kot sa to ti pe dir mwa linn irine la, ladan kwa? Be mwa pa trouv nanye, be li fini evapore ek soley. Eski sa plas la inn revinn prop la? Non, frer. Pa lakoz linn evapore ar soley, vedir li vinn prop. Parski pou li vinn prop, ti bizin kwa? Ti bizin ena delo ki konserne la. Si li ti vinn prop ar soley, kisannla ti bizin fini dir nou sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E antan ki enn profet, nou redir, zame li retard lansegnman. Deziem fason, kouma nou netway linpirte, bazan lor lot kiksoz ki vini. Se al-madhi ek al-wadi. E sa kouma nou ti dir, premie la, li konsern misie, madam, se sa ki vinn depi zot parti prive avan gagn relasion, oubien kan zot fer bann panse, e deziem la, li vinn depi enn misie selman, apre avwar ki linn irine. Isi, Pena zis lav avek delo. Pena zis lav avek delo. Vedir kan pe dir lav avek delo la, ki pe dir nou la? Se nou linz. Se sa plas ki'nn gagn sa la. Answit, deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e li lav so parti prive osi. E li lav so parti prive. Answit, trwaziem, li dir nou fer wazou. An dot mo, sa de la, zot kas wazou e non pa zot kas ghusl. Get lalwa la, kouma li vinn sinp la, frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, vedir pou to linz, to lav li. Pou to lekor, to lav selman to parti prive. E pou to namaz, to fer zis, parski to ghusl pa'nn kase avek sa. To ghusl pa'nn kase. Ok, ale nou repran aster. Vedir, entel inn ariv sa. Lexazerasion kouma vini? Li pran sa underwear ki'nn gagn sa la, li met dan sa, li met enn lot. Inn exazere la, wi, non? Parski li ti sifi li lav zis sa. Parski li kelke gout sa. Li kelke gout sa. Frer, dime ou gagn sa dan travay. Ki ou fer? Ou pa fer ghusl lerla. Get lalwa din kouma vinn fasil. Dime ariv ou sa ou pa lakaz. Dime ariv ou sa ou dan vwayaz. Ou konn, enn ti moman, sa pou valiz enn kout, ena pou bann ti linz andan. Ou gagn tan fer tousala la? Donk, a se moman la, li lav zis sa bout kot li'nn gagn sa la. Deziem, li bizin lav so parti prive. Parski se laplas ki sa inpirte la inn pase. Answit, trwaziem, li fer wazou. Premie exazerasion, kouma nou dir, li sanz so underwear konpletman. Li kapav sanz li. Ou finn konpran kalite Yamani la. Me selman, eski li pou kapav dir sa se lalwa din? Lalwa din ki'nn dir li? Mazinn Ali radiyallahu anhu. Hadith ki li dir, mo ti enn dimoun ki gagn boukou wadi, plas ki mo ete avek Leprofet antan ki so zann, mo gagn onte pou al demann li, mo'nn avoy Al-Miqdad demann li, e li'nn dir, li sifi ki li lav li, e li lav so parti prive, e li fer wazou. Sa, sete repons di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li pa'nn dir li sanz so linz. Deziem exazerasion, kot vini? Li rant dan lasaldebin, li begne aster. Li rant dan lasaldebin, li begne. Ou kone kot sa vini la, frer? A sak fwa ki li gagn sa, ki li pou fer apre? Kouma waswasa la vini? Talbis Iblis, se kwa? Talbis, talbis. Labisa yalbasu vedir la, abiye, abiye. Libas vedir linz. Talbis vedir enn vetman ki Iblis mete pou li anbelir enn aksion, fer ou tom ladan. Ki sa vetman ki li mete la, li fer ou trouv li, kouma dir, dan enn bon fason. Ou koste. Kouma ou koste ki arive? Ou tonbe. Lexanp, kouma nou abitie dir, letan ou get mwa koumsa, boukou travay sosial mo fer. Kone konbien dimoun mo ede dan sa landrwa la, hein? Kone, me selman kan gaz fini mo lakaz, vwazin ki al pran. Devan Allah, ki ti mo responsabilite? Ed tou sa dimoun la oubien dibout pou mo lakaz avan? Iblis inn gagn mwa la, wi, non? Li'nn fer mwa donn priyorite tou sa dimoun la. Me selman sa ki mo responsabilite ki'nn ariv mwa. Mo'nn rate, frer. Mo'nn rate. Mo koupab devan Allah. Mo koupab devan Allah. Sa ki apel talbis Iblis. Pa zis sa la, hein? Mo pe explik lafason ki li fer. Li fer ou donn priyorite kiksoz ki ofet pa ti inportan, o detriman de sa ki vreman ou responsabilite. Apartir de la, li pou dir ou, non, abe, enn din ki montre lapropte, li pli bon to begne. Ok. Letan nou get ki li swa madi oubien wadi, konbien sorti? Kouma mo dir ou, li vinn par gout sa. Ou le exazere, sink gout par la. Kot sa li'nn sorti? Zis dan parti prive. Ou'nn servi delo, ou'nn lav tousala, wi, non? Alafin, ki'nn ariv delo la, ou'nn gaspiye la, wi, non? Get kot li gagn ou laba, frer. Li pa'nn res ou gagn ou dan kote dout isi. Ki pou fer? Li al gagn ou pli devan, wi, non? Li al gagn ou pli devan. Se pou sa ki, kouma nou dir, alhamdulillah, dan le debi, nou din, pa montre nou tro boukou lese ale. Ayo, pa fer nanye, namaz pou konte, inshallah, nou pa leker prop. Manti. To bizin netway twa. E lot kote laba, to pe exazere. Ayo non, mwa mo bizin prop. Sanz mo linz, sanz tou. Mo pre al begne la. Ti enn nouvo linz pou mwa, ti enn nouvo kourta, ti enn lot kourta pou mwa. To pe exazere sinn fwa la. Alafin, ou trouv li sak namaz, enn underwear, enn ves, enn kourta, li al fer. Setan inn gagn li dan lot fason, wi, non? Setan inn gagn li dan lot fason. E pena nanye ki pou protez enn dimoun, ser frer, exsepte lakonesans. Kan linn kone, se pou sa ki bann savan dir nou, diferans ki ena ant enn dimoun ki inn aprann, vedir kan linn konn sa, avek enn dimoun ki pa kone. Li koumadir lalinn ek zetwal. Zetwal donn lekleraz, wi, non? Me selman konbien lekleraz li donn nou? Feb. Enn lalinn donn lekleraz, wi, non? Me selman li ekler kwa? Vinn sa lalinn la, frer. Vinn sa dimoun ki mo kone ki bizin fer e ki rezon mo pe fer sa. Trwaziem, ofet, li vinn, sorry, li vinn sinkiem, parski nou fini pran de, de. Sinkiem, enn zanimo ki'nn mor. E sa nou pas rapidman lor la, bazan lor nou ti fini pran li lindi. Vedir nou konpran par lord Allah ki enn zanimo ki'nn mor, nou pa kapav fer nanye ar li. Nou pa gagn drwa konsom sa laviann la. Nou pa gagn drwa konsom sa laviann la. Me selman so lapo, ou kapav profite avek li. Kouma nou fer so lapo vinn enn kiksoz pir? Se par tann li. Se par tann li, bann la kone kouma zot fer, zot pa met disel, ouver dan soley, et cetera. Sa lapo la vinn pir. Nou aret la mem. Get lalwa din kouma ete, frer. Lapo kot li ete? Li an lexteryer. Zanimo la inn mor. So laser, so laviann kot trouve? Andan. Malgre ki so laviann trouv andan, so lapo andeor, kan sa zanimo la inn mal mor. Isi mal mor vedir pa finn fer zaba ar li, so lapo a lexteryer vinn inpir, wi, non? So lapo osi vinn inpir. Vedir ou kapav pran delo, pran ou kartier, ou begn bef la bien, ou brose, li eklere, li glase, ting, li pe koumans alime tousuit tann brose. Li reste, li inpir, wi, non? An dot mo, lapropte dan din, selman, se pa sa ki nou pe trouve, se sa ki lalwa din dir nou. Se sa ki lalwa din dir nou. Pou nou konpran li, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 9, soura Tawba, "Innamal mushrikina najas." Sertennman, enn moushrik, li najas, li inpir. Be moushrik la vinn ar ou, dir ou, ki ou gagne? Mo begn ar Avon. Ou kone konbien sanpwin mo mete, mwa? Mo servi tou sort kalite mark. Mo servi three in one. Malgre kouma ou dire, li zis ouver laport dan saldebin, ou gagn parfin. Li reste, li inpir, wi, non? Konpran kouma li ete la, frer? E dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn krwayan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe marse, li trouv Abu Hurairah radiyallahu anhu pe vini. E prosenn regar, Abu Hurairah inn kas kontour. Trouv sa drol. Parski Abu Hurairah radiyallahu anhu zame ti pou fer sa. Letan pli tar, li zwenn li, Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, "Ya Rasoulullah, mo pa'nn rod zwenn ou parski nou pou bizin fer salam. Mo ti najas, mo ti inpir." Lakoz li pena ghusl. Lakoz li pena ghusl. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam net gete, dir li koumsa, "Al-mu'min la yunajjis." Enn mizilman, enn krwayan, zame li vinn inpir. Enn mizilman, zame. Sa moman ki ou pena ghusl lor ou la la. Kone lontan, lontan, on dirait, kan kikenn inn marye, ankor si res ek mama, papa, li gagn relasion ek so madam. Kouma li dir, "Ayo, pa tous kouyer, pa tous lasiet." Ayo, papa. Rant direk dan lasaldebin. On dirait ou finn pena. Wi, rekomann nou pou al fer ghusl la vit, si ou pa kapav, dir ou omwin fer wouzou al dormi. Me pa dormi dan sa leta la. Me sa ki dir ou, on dirait pa tous kouyer, pa tous fourset, pa tous laport frizider. Laglas, hein? Pena, frer. Parski enn mizilman, enn krwayan, pena nanye ki fer li vinn inpir. E par lord Allah, kan mo'nn konpran sa hadith la, ki mo'nn konpran? Si demin enn kikenn leve dan Ramadan pou sehri, so ghusl inn kase, ki li permet li fer? Li fer so sehri, apre li al fer so ghusl, li al namaz. Letan li pe fer sehri, li pena ghusl la, frer. Me selman so sehri konte, wi, non? Li gagn benediksion Allah, wi, non? Ou trouv ladiferans la, par lord Allah, kan ou konn sa? Donk, se pou sa, ser frer, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir li sa, pe pe montre nou ki enn krwayan, nanye pa fer li vinn inpir, e sa konsernan bann zanimo ki mor. E dernie pou azordi, se, kouma nou ti dir, apar lave, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kapav ogmant enn kiksoz ladan, parski se li, depi Allah, ki amenn nou lalwa dan nou din. Se Asma binti Abi Bakr radiyallahu anha, kan li dir, ya Rasoul, li dir, enn madam finn vinn get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, ya Rasoul Allah, si enn parmi nou, nou linz inn gagn disan manstriasion, vedir so period, ki nou fer? Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li. Dir li, premie, li bizin frot li. Li netway li avek delo. E li grat li. Kone sa lepok la, pa ti ena bros tousala la. Donk, azordi, li bizin, wi, ou pou dir mwa, me plito ti sanz li. Sa lepok la, kouma mo redir ou, ki li swa pou twalet, ki li swa pou linz, pa kouma azordi sa, frer. Me selman sa ki avek nou, se presizion di Profet sallallahu alayhi wa sallam konsernan inpirte kan gagn dan linz. Li dir li koumsa e li grat li, e li remet delo, answit li fer namaz avek sa linz la. Answit li fer namaz avek sa linz la. Isi, inn azout inpe detay, wi, non? Grate, lave, regrate, answit to fer namaz avek li. Me selman, nou dir bien, me selman, get sa bout la aster. Abu Hurairah radiyallahu anhu fer nou kone ki Khawla bint Yasar dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, be si kan nou fini fer tousala, tas reste. Vedir ena enn mark ki reste. Get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li. Delo sifi, e tras ki reste, li pa fer nanye sa. Vedir demin, mem ou'nn lave, tras inn reste, ou bizin al lager tras la la? Lefe ki ou'nn servi delo pou anlev inpirte, mem tras reste, kone linn fini vinn pir. Bazan lor sa hadith la, nou trouv lexazerasion kouma arete, frer. Aret sa exazerasion la an plas. To'nn fer sa ki Leprofet inn dir dapre to kapasite. Fattaqullaha mastata'tum. Per Allah kantite ki to kapav. Mo'nn esey lave, mo'nn grate, mo'nn relave tou, tras la reste, bismillah, met to linz e al fer to namaz. Inshallah, vandredi nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.